Tróndur var sera kaldur. Han hei gynnti í kavan í flæri dýjar. Han var á einni kanninga fyrir á Súrpólnu. Fyrir nögrun dögum súgjane var Tróndur færin út við kavatraktorinu. Han var færin að kanna eitt undarlig signal frá einni hóli lengt bústri. Og að veist til hóluna var kavatraktorin gynnti fyrir. Og tússil måtti Tróndur genga restina á læginni í úsaköldum kavastormi. Narkaist hóluna byrja Tróndur að høyra undarlig jó. Halló? Hvor þær? Tróndur gyr av að kanna hóluna sin til narri. Búin að dóið að hólan myrsk. Hvað fjanninn að þér nere? Nú sær Tróndur eina teenager-agenti glúa inn í eiginni til sér sjálfari. Og svo hann meðal höddi tver fyrir hún og ryggurinn knekkar aftur eftir og hún begynna að laupa fram eftir hún. Kom og stæð við mér! Tróndur fokkir svo hart við að hann drefur upp púlabus hansara og siktar vænt á pann og hennara. Fær heim til mamma duna. Tróndur ei rakt gentna svo plett bænt mýt á pannuna. Nú var nú fern við vera deg. Brottli á høyru Tróndur nøkker tung fótafét nær hendis. Hetta var pappi gentna björn. Hvað er það kjálf dættir mú þar? Er það dætti daginn? Ég veit ekki það svo. Ég kom til að drepa hana í. Það var ekki vilja. Hún kann ekki dætja! Hún muni vera skýtsvögg! Þið múið lípa! Lufsrattir hoppar björn út úr hólinu. Slappa á með mér, hún deyr for helvete. Men það sem Tróndur ekki visti ég á við að það henda hann gentan var að byrja að braka bæninni til að sarfa blóðsattir og stæra sig sjálfan aftur inn í eiginu. Signalet frá hólunni á Súrpólnum enn að suttja að hann dæg í dæg. Men enn hefur öngjön tóra að kanna hólun aftur. Öngjön.